Oh, 1 si Otol. 2. Oh, si Kuya din, si Kuya din. 2. Okay. 4. Oh, sige. 4. 4. 4. Ah, 4 din. 4, sige. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Oh, 5. Okay, yeah, 5. I have to fight. 1. Oy, meron ng 1. Get the check. No. Tapos na. Si Otol na. No, man. Ah, si Kuya na. 2. Ah, meron ng 2. Oh, sige, Otol na. Kuya ka mag-Otol. Wow. 4 na. Ano pa? Why are you doing than me? Lakasan mo, Kuya. Hindi pwede mag-cheat, ha? 1, 2, 3, 4, 5. Meron ng 5. Sige na, sige na. Otol. So, pwede ka man dyan ka na lang mag-X, Tol. Sige, X mo na dyan. Dyan ka mag-X. Sige. X mo dyan. Yan. Oh, dito. Why did it do that? 3. Sige. Papa. Ha? Okay na yan. Okay na yan. Ilan, Kuya? 1, 2, 3, 4, 5. Alo? 5. 1 of 5. Ito ka na lang, Tol. Sige. 2, 5. Okay, there's 5. Doon ka na magsulat. Doon ka na magsulat. Okay. X. 5. X. Gugulat siya ito sa X. Okay. Sige, Kuya. Oo. Oh, what? 1. One. What? Sige, pares kayo. Last one kayo. Last one na lang kayo dalawa. Okay. Dali. Teka! 1, 2, 3, 4, 5, 6. May 6 na. Sige. Ikaw yung kailangan ng 6. I wanted a 2. 2. Ano? Sige, Tol. Okay, ikaw. 2. 4. Sige, G. Sige, Kuya. Um, Kuya, hindi pwede ganyan. Yeah! Kuya. Win si Kuya. Kuha na, Kuya. Kuha na. Dito ka, Kuya. Balik ka doon. Balik ka dito. Aray. Talo na naman, Kuya. Ito, Kuya. Ay, aray ko.